Oke, coba perhatikan teman-teman, ini mau buat apa? Coba kita lihat ya. Ini ada seperti roda apa ini ya, didekokkan tengahnya, lalu ada kayu, ini dibor, lalu dipasang di atas kayu ya. Itu rodanya tengahnya sudah itu ya, dekok. Nah, lalu siapkan karter seperti ini. Oh, ternyata buat mengupas kabel ya teman-teman. Oke, keren sekali. Semoga